Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua tus. Nyob rau hnub no ces wb rov qab tuaj mus nrhiav nkawj na yom, nrhiav daiv na yom. Ces wb kuj nrhiav tau ob peb lub no thiab na. Ntawm no ces wb twb yuav npaj los tsev na yom. Saib lawv soj, koj niam na, tsa muag saib lawv thiab. Ntawm no na cov phooj ywg na, lub ntawm no ces nws kuj yog poob, nws ib yam hauv nws lub qhov av na nws poob rau hauv na yom, ces nws swb khawb cov av los lub taub swb mus hauv ces nws swb khawb cov av los xwb ces nws ua tsis tau daim thib peb na yom, ces nws kuj ua ob daim no, ib daim no ib daim no na yom. Ces ob daim nws kuj muaj nyuam pheej tshaj na. Xws li tias yog cov ntawm no na yom, cov ntawm no es yog tias nws muaj ces tsis tau muaj cov nraum no na yom. Yog tias cov hauv no tseem muaj ces nws nyuam qhuav muaj txog ntawm no rov qab hauv thiab xwb. Li no ces nws kuj ho cov hauv no ces nws kuj tso tas li na yom. Xws li tias ib txhia tsis paub ces lawv pheej tias cas tsis muaj me nyuam li, tab sis mas yog tias muaj ces nws tsuas muaj tau no xwb na. Yog hauv no muaj ces nraum no pawv lawm, yog nraum no muaj ces hauv no pawv lawm, ntawd tas li xwb na yom. Ces ntawm no kuj yog wb muab tau hauv ntau lub diam na, muab tau tsib lub na yom. Lub ntawm no cov no los puab yog tas tas na. Koj niam muab qhov no kho rau soj, muab tso ntse ntse thiaj tsis liam. Ntawm no na yom, kuj zoo nkauj kawg thiab na cov phooj ywg na. Ntawm no ces lub no los, lub ntawm no ces nws yog cov nyob saum ntoo xwb. Lub no thiab lub ntawm no nws puab yog cov, nws zoo ib yam nkaus li, nws yog ho zoo ib yam nkaus li ne yom, tab sis mas nws ho nyob saum ntoo lawm. Raws li kuv ib txwm kuv muab nkawj ces kuv hu tias, xws li lub no ces kuv hu tias daiv qhov av na yom, daiv qhov av, nws nyob hauv av na yom. Ho lub ntawm no twb puab yog daiv qhov av thiab, tab sis lub no poob lawm thiab na yom, lub no poob, ho lub no puab poob li, cov hnub no cov li poob poob xwb, nws poob mus hauv qab qho li na yom. Ho yog ob lub ntawm no ces kuv hu daiv taub no na cov phooj ywg na, hu daiv taub nws yeej yog daiv thiab tab sis mas nws ho nyob saum ntoo thiab nyob saum khaub lawm na yom. Ces nws tsis nyob qhov av ces nws zoo ib yam nkaus li ntag, tab sis nyob saum ces muab hu daiv taub no vim nws nyob nws loj tsis taus na yom. Nws, cov no ces daiv qhov av ho, cov ob lub no ces yog daiv taub na. Li ntawd koj niam, raws li kuv pom tias puas tas muaj ob peb tsob tshuaj pem no koj mus khawb saib. Koj nqa rab liag mus khawb nyob rau tom no sub, sub cab ne. No, peb tsob no loj kawg. Saib cov no, cov phooj ywg xyov nej hu li cas na yom. Peb ces peb hu ua suab cab no na, nws kuj muaj ib xyoo ces lawv kuj yuav yuav kawg kiag, ces lawv kuj muab khawb khawb tas kuj tsis muaj li na yom. Ces nyob rau tam sim no ces pom ces yeej khawb mus ua tshuaj li na. Tej zaum muaj ib txhia lawv kuj tsis paub siv thiab ib txhia kuj hais tias ub ntau dhau lawm, nws tsis zoo siv dab tsi tab sis mas nws kuj zoo siv me ntsis me ntsis thiab. Yog leej twg los pom wb lawm ces thov pab txhawb nqa na yom. Ua zoo khawb mas koj niam. Es puas muaj hnab ne yom? Muaj los. Cia nws muaj nws av me ntsis thiab, muab nchos ib txhia mus thiab. Es koj khawb nqa los na yom, khawb sab pem no thiab, sab pem no ntau kawg. Hnub no ces tuaj yos ib hnub nkaus na, tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj, tam sim no twb yog tias ntshe 2 moos los 3 moos ntawd na yom. Ces thiaj tau tias tsib lub no twb haj yog tias hu tias hmoov zoo kawg na yom. Yog nag hmo ces wb tuaj pom ces tau ib lub loj kawg, tab sis tau ib lub loj loj ntawd thiab tau ib lub me aiv xwb na yom. Tab sis thaum lub me aiv ces kuv kuj tsis thaij. Lub me aiv ces wb twb los tsev lawm ces wb thiaj los ntsib na yom. Tab sis lub me aiv no ces nws puab yog tias cov kuv hu tias daiv taub xwb na yom. Koj nqa hnab pem koj los? Tam sim no ces wb twb yuav npaj los tsev tab sis kuv tus niam tsev ces maj maj kiag kiag ces nws tseem tab twb ntoo kaus mom na yom. Ib pliag wb hu xov tooj lawv saib lawv puas yuav, lawv yuav ces wb nqa kiag muag, lawv tsis yuav ces wb nqa mus muag nram kev xwb. Leej twg los pom wb lawm ces thov pab txhawb nqa na. Nplooj no loj kawg kiag no cov phooj ywg na. Xyov nej hu li cas ne. Cái nào? Cái củ này nó ở rừng mà bà. Cái đấy Bà có biết dùng đào thuốc không? Cháu lấy mấy cây để đi trồng. Vâng, vâng. Đây là rừng của bà. Cái này cháu bán một cân 220 bà. Vâng. Bán rẻ lắm mà, 200 vẫn có. Xa lắm bà, ở ngoài Đung Minh qua đỉnh núi trên này. Vâng. Vâng. Không, trong đấy là quần áo bắt ong á. Vâng. Đây, cho vào túi. Cháu người ở ngay Lấu Lùng mà, ngay ở ngoài này mà. Vâng. Bà muốn lấy một tí này. Thế nào có nhiều có ít không biết. Thế là đầy rồi mà. Đấy, nếu tổ đầy nhất là những tổ mà bà đã cần đấy. Hai tổ này vẫn đầy này. Bên trong vẫn có. Vâng. Lấy 100 thì biết được bao nhiêu? 100 thì tổ, 100 không được một cân đâu. 100 là được 5 lạng thôi. Bán 1 cân cho bà. 1 cân là 200 rồi. Nhưng mà cháu không có cân, chắc phải xuống. Không có cân, xong là bà cũng không lấy tiền về đâu. Bà lên lều đây đi. À, lều bà trên này. À. Thế hai cháu về đây nhé. Vâng. Không để cẩn thận là nó nát đấy. Đúng rồi, đúng rồi. Không để ý là nó nát hết. Cái rau nhỉ? Cần cái gì? Ces li no na cov phooj ywg, ces wb tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim na yom.